Ora un peticion drenta serka minister y e minister ta bisa deze zij is geen bezwaar, deze zij is akkoord, cu e tin un caminda pa cana y e caminda ey e ta bay dip y dip ta wak e proyecto, dip ta haci preguntanan, tin un team eynan na dip cu ta wak esey, ta haci preguntanan y si tur cos wordo contesta corecto nan ta haya un opcion pa bai kumpli kuné pa promé ku nan yega na erfpacht. I den e opshon ei tin shete punto ku a wòrdu repasá tambe ku un hende mester kumpli. Por ehèmpel, e mester tin su finansa, e mester tin un bouwtekening, e proyekto mester pas den e region, etsetera, etsetera. Anto, si nan kumpli ku esei, e ora ei e tereno ta bai wòrdu duna den erfpacht. Esei ta un parti ku a wòrdu aklariá awe. E otro parti ta ku si un kompania haya un tereno, e pregunta ta si e kompania aki por bende su aandelennan. Dus, den e kaso aki, ora un hende haya un tereno komersial, un kompania haya un tereno komersial, anto e ke buska un partner òf e ke buska un otro hende ku ta yud'é desaroyá òf un otro hende ku ta desaroyá, si el a pasa e erfpacht kaba, e ora ei e mester toestemming di e minister pa e minister wak den ki sirkunstansia bo ta pidi esei. I bo e minister por disidí si ta dun'é si òf nò, naturalmente huntu ku e advis di dip ku tin ku kontrolá tambe si esei ta bai korekto segun lei. Pero den parti di di loke a wòrdu diskutí awe ta ku aandelennan di un kompania ku a haya un opshon ariba un tereno. Keme e no haya tereno ainda, el a haya un opshon pa bai desaroyá un proyekto si e kompania ei por bende su aandelennan. Anto riba esei tabata duidelijk awe for di dip i di tur e direktornan ku a hasi nan verhoor, tur direktor prome ku mi, asta e direktor nobo awor aki a bisa ku no tin ningun regla riba esei. Ta algu ku ta sosodé tussen derden. Notarisnan ta bisa mesun kos, ke men un hende ku ke bende su kompania no mester toestemming di minister pa bende su kompania. Pasobra e ora ei e minister ta esun ku ta disidí ken tin kompania, si e por bendé si òf no, anto esei no ta al kaso den esaki. Dus esei a bin duidelijk padilanti ku un hende por bende su kompania. Anke Ministerio Públiko lo ke bai demostrá ku esei ta kontra lei, pero duidelijk awe e abogadonan a puntra Ministerio Públiko na unda esei ta pará den lei i nan no por a kontestá esei. Pero loke mi ta haya importante di awe mainta ta, i pa pueblo di Aruba sa, ku atrobe persekushon polítiko tin nos ku nos ta awe aki den nan. Pasobra e ta duidelijk ku partido mep, i den e kaso aki usando Croes Wever en Ruiz, e abogadonan di Evelyn Wever Croes i Papa, ta esunnan ku a skibi e kontrat pa den e kaso aki e kompania bende su aandelennan. Anto nan a kobra 84.000 florin, konsorsio nan a kobra 84.000 florin. Pa traha e kontrat aki pa e benta di aandelennan di e kompania bai over. Konsekuentemente meneernan ta bisa tereno a wòrdu bentí. Nan a kobra p'e, Croes, Wever en Ruiz. Anto Benny si vinger ku no a haya nada, ta esun ku tin ku bai sera. Esei mi bisa hues tambe wei mainta, splika mi kon nos hustisia ta funshoná na Aruba unda ku abogadonan di tegenpartij willens en weten ta skibi den un kontrat kaminda nan ta skibi tende abo komo bendedó mester bai seki minister pa e minister por zòrg pa e tereno wòrdu pasá etsetera etsetera kaminda ku ami no ta derbei i willens en weten nan ta skibi esei pa motibo ku despues nan mes a bai duna dos parlamentario ku awe ta minister señor Chong i señor Cruz pa nan bai entrega un aangifte kontra mi persona. Anto bo por imagina bo kon nos hustisia ta funshoná unda ku e personanan aki ku a kobra 84.000 florin for di henter e benta aki no ta wòrdu persiguí, no ta wòrdu atendí kaminda ku si un den mi konsepto un abogado ta bisa ku tende tin algu ilegal a sosodé bo no mester koperá tòg.